Hamjaklaya aswk sal romwi. Lomung de tongkho ani bagwi. Twrwk twrwk. Chwng koidin hakhe mang school school lama lama malai tongna sina hwno. Tamno mukhung kaijani khus padan kwrwi. Tamno aswk doti nwng kaijani chwng tongkha ba? Ari? O bwrwi hai tongthok chasuk twi tongya kho. Alka bwrwi de nana muchung gwnw. Gwnw. Biyang biyang kok sai tong biyang alka bwrwi. Morale. Tamo mala brum brum kaijakna kok phu kaijakna kok phu. Tai hwnwi kok rwmaya da tamo. Nwng se kun pan saya hwnkhe. Nongno da. Ang bo nono bo tini khwna twlang mam le. Nwng se kaijak tino phu kaijak tino phu ya thaisa phan se mwkhang tisa kok sai tong mantiya. Sai tang khe tini khwna kaijakna. 5 minutes later. Phi kum phat ri no. Ba, nwng da ano phunani do buinai than do. Do. Bui kalang tin rasa ri. Aya aswk sal romwi lomung de tongkho ani bagwi.